Damini debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima na mga ramoti ati-ati doho pikiramu nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhani. Amin. Shalom, mamanginang selamat pagi, selamat hari Minggu, salam sukacita. Sarihon ngolu partodiomu. Amanginang horas-horas semahamu saluhutna di diape maringanan marhuria jala marminggu di bagasan sedarion. Tapi nami tu keluarga perhalaru nang huriat taganup marsada-sada. Akadongan na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Kita sudah masuk di minggu-minggu pasca Paskah dan kita sudah memasuki minggu Quasimodo Geniti. Mari tetap memuji-muji Tuhan atas kasih-Nya dalam pengorbanan Tuhan kita Yesus Kristus di kayu salib. Dia mati dan bangkit untuk kita. Bapak Ibu Saudara-saudara, di minggu hari ini firman Tuhan untuk kita Yesaya 55 ayat sada saharodi ayat 5. O sudehamu akan mauas romahamu tuaikon jalahamu akan somar hepeng romahamu manuhor mamonggoli dohot mangaton. Saya romahamu manuhor anggur dohot susu. Unang pola marhepeng manang marpanuhor. Buasa tung maddasing hepeng hamu tu nasotau hanguluhonoton. Jala na niomamuna tuhor ni nasotau pasonang hamu. Sai tangihon hamu maahu asa panganon muna natabui. Jala bosuran rohamuna ditabo-tabo. Tarihon hamuma pinggol muna jala roma hamu tuau. Tangihon hamuma asa mangulu tod dimunai. Jadi bahenok kumatu hamu padan saliling-liling na. Ima padan parasian nasitongi tu sidapit nasotupa muba. Ida ma sitidangi tuak kabangso ibana hulehon. Bahen pertogi dohot silehon patik tuak kabangso. Ida ma bangso naso tinadam hian ikon jowomu do. Jala bangso naso tumaddaho roma naho piho ala ni Jehovah de batam. Dohot ala ni nabadia ni Israel ay nunga marmulia ho di bahin. Demikian firman Tuhan. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus minggu Quasimodo Geniti songon poso-poso na baru tubo. Amanginang halat conot tamaon ay nunga tutu hira poso-poso na baru tubo hita hinorhon ni hama mate dohot haheheon ni Tuhan Jesus Kristus. Ay nunga sakkabona hita di bagasan hamamate doho haheheon ni Tuhatta Jesus Kristus. Dapatut matong hira poso-poso na baru tubuh hita amanginang yas hita siya nakadusa hinorhon ni mudar ni Tuhatta Jesus Kristus. Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihani oleh Tuhan Yesus Kristus, bagaimanakah kesaksian firman Tuhan sehubungan dengan minggu Quasimodo Geniti hari ini? Asa marhite barita nauli di minggu sadarion. Hataridaan ni songon poso-poso na baru tubu, amanginang adong piga-piga naikos si parroha honota, jala si hangulu honota, songon akan aporsea di Jesus Kristus. Yang pertama, amanginang, takasdo diturpuk Yesaya 55. Adong hata seruan untuk kita. Na perjolo di ayat sada o sude hamu akan mauas. Amanginang, ini adalah seruan, ajakan, dan himbauan bagi kita. Dan di sana juga beberapa kali dikatakan tangihon hamu maaw asa panganon muna natabui tarihon hamu mapinggol muna jala roma hamu tuahu
tangihon hamuma asa mengulu todimunai. Bapak Ibu Saudara-saudara, kita dihimbau, diingatkan untuk manangihon, memperhatikan, mendengarkan dengan baik-baik. Bapak Ibu Saudara-saudara, di situasi kehidupan kita saat ini, begitu susahnya kita untuk mendengar. Begitu susahnya kita untuk memperhatikan. Karena kesibukan, karena pekerjaan, dan karena keasikan kita sendiri. Atau bahkan juga semua ingin didengar dan tidak ada lagi yang mau mendengar. Maka hataridaan nihita songo poso-poso na baru tubuh. Hinorhon ni mudar ni Kristus Jesus. Radehita manangihon suara ni dewata di bagasan permulutan. Sebab kalau kita memperhatikan, mendengarkan dengan teliti, takas dodidok disi asa mengulu todimuna. Jadi molo tapareate-atehon, taparrohahon, maka kita juga akan, ya paling tidak Bapak Ibu Saudara, kita tidak salah mendengar informasi, kan begitu. Ya paling tidak kalau kita memperhatikan dengan baik apa yang disampaikan oleh orang, kita tidak salah mendengarkan informasi dan kita tidak salah menyampaikan informasi. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, mendengarkan firman Tuhan. Manginang mendengarkan firman Tuhan. Maka ketika kita dibasuh oleh darah Kristus, maka seharusnya kita juga untuk senantiasa mendengarkan firman Tuhan dalam kehidupan kita. Sebab mengapa? Engkau ditebus dengan harga yang sangat mahal, dengan darah anak domba. Manginang alana ditubus Tuhan tahida, tutu tatangihon mahatana, ay disido hanguluani. Ay dubahin na dito mertua-tua kana tumangihon hatan di dibata, jala no piyosa. Ringgas-ringgas mahita manginang majahatan itu hani. Tahanguluhob ma, marsaur do hatan itu hatta. Marhite na say makaringgason, majaha, jala mangauhon tu hadiriota, akahatan itu hatta di bagasan pernguluota. Namangihut akadongan na hinaholongan di paingot mahita. Setelah kita ditebus oleh darah Kristus, supaya kita jangan lagi berfokus akan dunia ini, tetapi kita berfokus akan kasih Kristus dalam kehidupan kita. Jangan sampai kita menyia-nyiakan apa yang ada pada kita kepada hal-hal yang tidak berguna. Tetapi mari kita pakai segala sesuatu yang ada pada kita untuk hal-hal yang berguna, untuk hal-hal yang membangun spiritualitas kita, untuk hal-hal yang semakin mendekatkan persekutuan kita dengan Tuhan. Di Jamata Sinuengon Manginang, fasilitas yang kita miliki, seringkali kami tekankan agar kita pakai segala sesuatu fasilitas yang kita miliki untuk semakin mempererat persekutuan kita dengan Tuhan, untuk semakin mempererat persekutuan kita dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. Ima manginang hataridan ka poso-poso na baru tubuh, lumobi ma alani mudar ni Kristus Jesus Tuhatay. Akadongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Di panso-panso tu hatta mahamusa luhut na. Nasa itotong tumangihon hata ni dibata di bagasan perdalanan ni nguluta. Molo tungpe gudang akanamasa, molo tung gudang piak ka paru kilon. Alay hinorhon ni paru kilonima, lam tangi hita di hata ni tu hatta, jalalam margugo hita mengadupi sa luhut nai. Ala nunga tahaguluhon hata ni tu hatta, ay disido hanguluata. Tuhan memberkati Bapak Ibu Saudara-saudara. Martua doa kana tumangihon hata ni dibata, jala no piopsa. Di perbadiai dibata si pardami mahamu gabi sundingkan.
Jala diravoti marohan ang pikiram muna. Yaso hasurahan saha rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.